Pasyaran tayo man met tila Trinidad. Ayan iti strawberries nga naimas. Strawberry farm tinagan na no ibalikas. Ditoy iti umayan dagiti mahilig iti prutas. Paglakwan ti souvenir ket agsasalupang. Tayla awanin nga maigatang. Isu og patingga tayla engen nga mangbuyan. Kadagiti turista nga adot kwartanan. Gulpiandan dagiti nakabitin nga panindan. Kapilitan intay ladtan labasan. Sumrek tayo di ibagbagada nga farm. Naglalaka dagiti strawberries nga malabsan. Ada 50-100 kin 150 per kilo dan. Ngam aguray ta dumanon tay pay di puunan. Baka libret agisakmol no siyak ti agpuros nga mapan. Oops, aduda nga nakaharang. Free taste kun kuna ni kuyan. Kunak no strawberry kakanin met gayam. Pagbigyak mababainaksan. Aglalo ket sa anak met nga gumatang. Jak gamin afford ti presyonan. May samet ni orange nga manggargari. Free taste kan sagada kuna ni auntie. Alistok nga inala tay inna pinisi. Agisem-isem agkatawa akas la makataktakki. Nasamit kapilitan nga inak ginulpi. Pasalubong kinja na singpet nga karuba ni. Ni Kuya Gripsan nga nagpahuli. Inya sidagnan ta basket na nga berde. Insupot nan tapno sa anak kan nga agbabawi. Gatangag kanon ta presyo kat nagsinabat kami. 300 kumangan nagbalin nga 250. Kaya't kanon lakay ko jalonggan. Ngam jemet ubas ti inak rinamanan. Ngam longgan kat isot inak ginatang. Ta isot paborito ni Buk nga asawan. May sakilo mapmapnet kan. Saan met nga strawberry ti in may may ginatgatang. Padasan tay ti mapanag fruit picking. Free taste met manen ti inak na sightseeing. Alisto nga nagpidot duwa para kanyamin. Let's try bareng na sweet nga kasla asin. Ay este asukar wano tsokolatin. With fillings pay nga nagkagat ni Buk MGTB. 700 per kilo no da kami kan ti mapanag harvesan. Awan kwartami isumapan milang siripan. Another free taste manen. Katawaan daklagi ti agsipsipoten. Kapirmi nakaado kamit insakmulen. Tas may sala nga box ti kaya mi nga ginatangen. 250 ti balor na ngam sigurado nga nasam-iten. Nakita namin dito'y ayan gulayan. Sla kayat minsat fritis manditan. Broccoli carrots ti income ginatang. Kiyat nagpahabol nga income rin namanan. Hintay man la SM pagururayan. Ta night market nga kunkunadan. Kastoy ti view na tirabi Nato ti SM Baguio City. Nibuk kat agmuni-muni. Papugtuan na kanyak no anya di jay nga torre. Kasla kanila nagsubli. Gin-inaram idi kabanbanwagan mi. Dito itiin mo na nga nagditan mi. Nadanon ti alas 9. Night market isupaylat pa nagrugi. Nakaad-adot tao nga padami. Mauna anak samet sigurado nalalaingdang at pili. Istapay lang ti panagvlog mi. Tapno magatang kin makaado kami.